Faruk or ma. Ji. Fuain hoçé giyé, Abdullah hoçé giyé? Faruk hoçé giyé? Faruk to ekka gori kiya, iskulot zaibo hoi, tui tará duni zone fana. Dhoóñr dhoóñr goijjé fuain dóre, fuain ene dhoóñr dhoóñr gorer, fana to no zar, kissú no gorer, hamot to no zar. Tui keén gorór de? Abdullah motor fuain tiya 20,000 tiya hamai ene giya tui danda yo na. Toi añár un keén gorór de? Toi añár fua Faruk fana gorer de, fana gorer de, fuain de hajuri ani bari fuza fare ni. Kiya, bát há bogoi, cúndor gori bát há bogoi, fuain dóre, dhoóñr dhoóñr giya gore goi. Faruk, Faruk. Faruk hoçé? Faruk ekka gori bái neile de, aiyó na, aiyó na. Ara tutur bái. Ki eta bái, engori guccá ká? Maincór fuain de tiya ene 20,000 tiya hamai hamai. Iyóre dhoóñr dhoóñr gorór. Maincór maiyafuain de loi dóri dóri dhoóñr dhoóñr kumpani gorór, iín ki gorór de? Añí ebba fana hoóir de no, añí ehón aijjó gura, gura hale táite añí ere ki ham goijjum, añáre ekka hon sai. Gura, tor dile fuain de tiya hamai ene 20,000 tiya hamai ene ere. Tui keén gura bolor de? Ere añí hondilla ham goittám, añí ehón só hát kelas, ancto kelas foijjonto fana forir. Tóile fana foijjí de iín loi ere ekkán sóriyo no fair. Tarfore or mikká zaire ham gorí no farir, añí ki goijjum, añáre ekka buzai don sai. Ó fut, baba, buzai hore na, za ekka ham tui za goi za. Thík asé, amma. Ze onek gore, oboicce añí to ham zaire tuáñr saá goríbo. Onek mikká zaire mori fele. E ya, ike ya. Fuain dóre, añí eduggún fuain keéngori hábaiyum. Fuain dóre buzá za hoi no fare, fuain ham zai no fare, hamai ani no fare. Accá, thík asé, añí fari gore buzá za. Ekbar dóro gore hoiyo, cúndor gore hoiyo. Accá, thík asé. Duniyar ore. Accá, beci ore tension o bazi. Góror mazé tiañ foicá loi beci somossat. Ehón baba uggúaye zeén gorér, ekkán ham tam faitam tó tóito. Há. Ki báina? Assalamu alaikum, mamu. Ó, bála asón né báina? Bála así, boiyó na. Ó, boiccúm. Ó. Báina, tuáñr nam mukká aijja beci hala. Umu, ki hoibá? Góror mazé baba uggúa din bór bór beçá táikke. Ehón gottú zai no tojjuma. Zaile mottor añáre eçe mane feçor bát assalani gorí felaibó, ki harone zano né? Ki harone? Fonná forir só hát kelas, ancto kelas foijjonto foijjó. Há. Eçe añí ki no gorír? Ham no gorír en hoiyére abba uggúa añáre sob somoi zalat táke. Ya Allah, tar mane óilde ham no foódde. Ói, ó bái. Iín loi te tension gorá fúni tor mou táki de. Ham hondilla, kiyór ham umu? Ítare fuabar ekkán dula diba, tó bade ítare fua loi ekká dikká gúri foriba, gúm zaiba, háiba, loiba, e zurire ham, eçe honó hostor ham nái. Ó, babur, tóile ói niki? Ó bái, ar tuñí aijjó, Abdul Rahman diya házar házar fon diyóre, diyóre, ar ki ham baijjó na nái? Ói, umu, thík asé. Añí kiyóre abbar loi mocora gorí sai gele? Há, tuáñr abbar hoiyó. Thík asé, umu, añí mocora gorí baade aiccúm. Thík asé báina, zo tóile. Háilla yó dol óiyo kén báina? Thík asé, umu, háilla tóile añí yó dol óiyum, babar loi mocora gorí. Thík asé, zai tóile bazi, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Zai tóile bazi. Zo, zo báina, háilla yó dol óiyo. Thík asé. Faruk hoçé? Faruk tó tui ham no tó de, ite ham tó dige tó. Abba, amma, aiccí abba. Ekkán kúcir hóbor loi aiccí de abba. Ki kúcir hóbor ainno? Añí duanot giyí né? Há. Duanot giyí de eçe, Oliya farar giya Balohálir mamu uggúa asé duwa. Há. E mamu íba hoiyé de, añár lá ekkán bóle sóori dibo, sóori bóle Sitang. Mamu hoiyé de, há, eçe bóle honó ham tam nái. Fuaindóre kéladon bóle, boi boi re belding or mazé boi boi baade bóle bát hon, cúndor gorí ore. Toi añí, añáre bóle binimoy ín tiañ bóle 15,000 tiañ dóri dibo. Ó mare, ó fut niki? Ói abba. Ó mare, gom óiye fut. Añí gorib hálot mazé fut. Em bála óiye fut. Thík asé, ó bái, añí tuáñralla beggún aníyum. Ó mare. Thík asé. Añí tóile zaigói abba. Thík asé, Faruk, tor baba zehón hoiyé, za tóile. Thík asé, abba. Onora etodin mane Allah buli ore beci hosto. Ói, za, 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 za. Are maf gori diyo na, abba. Ói, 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 za. Thík asé, añí ehón góror hóbor gori tulim na, abba. Ói, thík asé, thík asé, abba, maf gori diyo. Za, za, za. Za, za, na, na, na. Furba, eta aibo hoto noy, 10ta 11 bajar goi. Há? Ki óilo? Furba, ar bót dilo. Hoi dina harira. Hó, tuáñre hoiye aibo, hoi bót diyóre, sokol diyóre, tuáñre bót diyóre hoibar na be ala. Biyadab, aibo. Ó mamu re, aibo, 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 mamu. Maiyan, thík asé, aibo, aibo, hoiba. Assalamu alaikum, mamu. Walaikum salam, ó, bái, aicco niki? Aiccí, mamu. Añí baba tarare hoiyí. Hé. Ela, ekkore gathí fira lage goi de na? Hé, aiccí. Añí aigiyí goi de ekkore. One zere. Thík asé, thík asé, tóile kol di sai. Thík asé, mamu. Ar tu baba tarare lage turu ra. Hánda no foribó, hánda no foribó, bani honó tension no óibo, tor mamur fúañti zaile, tor mamur andar zaile honó tension no óibo. Thík asé, mamu. Hello, assalamu alaikum. Tuñí zibá hoiyó, ibá giyói, te ham giyói, faiyí to fok goiya. Loi zagói foribó diriya, ham giyói, ham giyói. Tora turi aiyó, gari ekka dá loi. Ó, bála así, ainno boi bai, tani buwa gari jama, aiyó, aiyó. Tore fua uggwar hotá hoilam de, kene? Ó, faiyí to, tiya fua, alhamdulillah, tiya fua. Assalamu alaikum, mamu. Hé, tiya, fua niki? Hé, fua baiya. Tui to hotá tore dor mani, gari uggwar ekka sisi de. Ó. Tui hoi no faro niki aijja mamu tui? Accá, thík asé, tóile ki hoiye, tóile ki ar kore tui na rakí zori. Hé, thík asé, thík asé. Thík asé, tóile. Thík asé, thík asé, aiyó, aiyó. Ó, de, are. Hó, nizor fon nang gorí saiyó. Ar bái no mare. Accá, thík asé, tui beci no lo, za, bar pedor fua nang gorí saiyó. Hé, thík asé, thík asé. Na hadis, na hadis, bái, na, na hadis. Hono hosto no foribo, to mamu diyan kole. Hono foribo, ar ekটু. Accá, gari kon dona. Ji mamu, tiya hoile Australia do zaim ami, bujon. Zaiyum de Sitang saiyó, Sitang lamai diba de. Sitang terminal ot lamai diyóre, añí ettú gari arekkán loi zaiyum de one. Zaiban na, ami zaibo, aiyó. Aine, aike, aike, tor loi has asé. Iín óilde beggún añár zaga zomin, añár goru sore de, iín óilde añár. Toi ar goru gúnore kette dibi, sabi diri mane ki? Sai tui has kormo gori bera. Buijjó na? Iín añár zaga sompotti, ar musibe añár goru iín añár beggún añár. Goru ekka sabi kette dibi, e ham óilde tore di. Añáre mamuye hoiyé de kempottú aibar cót. Sitang zai baade building or mazé tákibo hoiyé. Building or mazé táki táki tiya hamaito hoiyé. Ela eçé dekí goru hodún giya gora forer. Abar eçé saidde edún zaga zobin dahái der. Ham ín goríbolla na añáre mamuye eçé ainné de. Thík asé, zehón dahái diyé, ham gorí félai. Abbare añí hodún hoilam de. Añáre hoidde añáre ekka dikká hamot noli zais. Hono mani asé? Há? Ó ma, añáre inne goríbolla ainné de. Kire Farikka? Tui ki goró de? Tore ham dahái diyé dile, tui goré dile. Ki mamu, añí are keéngori ham goittám? Tore hoi gorure ket dibolla. Gorure ket di? Tui ar zobinor meçi haçi felar. Mamu, one no hoiyé de ail banibolla. Añí ail banibolla no hoi, goru saibolla hoiyé de, tore gorure ket dibolla hoiyé de, gorure gau hoiyé de. Sai sor boring gorílo, façale ere kum no maris. Thík asé, mamu. Goru bole mari mai. Tui zailla hoilla. Añí tuáñr bari ar kualor mazé duk accíl de. Ar kual háraf. Engori engori zodi se. Are, afsus. Goru inni ki hoiyé de? Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ó Faruk, tui hoçé no? Así mamu. Tui ere ki ham gorí din? Tui aijja goru kiyór dóna dos? Goru ine lati mare. Mamu. Ji. Ela, onore ki hoidde hoi fare na? Hó na. Binna loti bát no hái, Allah duwa bát no anon. Tore bát ditam, tui aijja hamot no goror. Bazi, ham goitte goitte aij dari gora no giyói. Goru ine ar lati maijje soi aij hondilla ói giyói. Ala muke muke ati matas di. Ar mari ore cec. Ó ma, tui de thík hoili ó ma, hormikká hamot aiyóre ham goron na edún duk de. Ó ma. Ó ma. Ó bazi, iín ki mucon óibo, dekíte dekíte hoilla sówa, siyara surot hoilla sówa. Honó loraibó ni, mui honódin mucinor dháke no zam. Ó ma, ó ma, ó ma. E Faruk. Ki hoó de mamu? Tora añí gorure gusol gorai de, oi gutal dile saf gori felai na, ete goru ura tura. Keliya saf gori felai bazi, añáttu beci bul lage, añí din bor uaicca keéngori ham goijjum. Hormikká ham goitte aiyé de manúic ókkole cúk golla. Ela añí edún duk fair. Tui mamu añáre tiañ gín óile di félai faro na sóna. Tui abar tiañ kúzor, há, duk gore fuaiba ki? Tor tiañ no di félai de tor mamure. Keén di félai de bazi, añáre hoiyé de mace 15,000 tiañ dóri beton dibo hoiyére Sitang mazé, Sitang mazé sori goitte ainno dóro na. Tui ete beci matos. Itare soi goris, ita hori ke dai no fare. Ói ze, ói ze. Ó ma. Ruáingar fua buli ore duwa hormikká tiañ hamaite aiccóm. Ere more mari ore keliya cec gori félaiye. Ar ki gorim? Ite gúm giye falla, hom asé, mintu le dai fare no som. E bái na, fuaite hoçé giyé de re? Mamu, ite hoikká ki hon óibo? Ó, maáre fuaite dáiye de, more bóñt de, itará tuaccái. Ó Allah, mor baba. Há, óile, óile, tui hoilla sori dile, etó mac ói zargói de. Aijjó hon. Allah. Ó Allah. Ó mamu. Há. Ye, iba na. Ó maáre, mor baba hottá asé de. Há. Ó maáre. Ó Allah re. Aijjó hon. Ó bazi abba, mui to onottú eçé ocúk ói hodin no fúnom. Mui zehón eçé hamot giyóm, Dhakar mazé zaiba, Sitagor mazé loi zaiba de. Ettó no bilok gomma hamot lamai diye. Muc, goru, edún no sola gorer. Tarfore zehón no farom, more edún no maijje, beci nirjaton goijje. Ó fut, añára Ruáingar honó dam nái de futa. E duniyai gánor mazé ekkán hamot de feçáilum. Ó fut. Ar no de feçái, meçe hái, meçe hái, meçe. Ói abba. Fut.